chorolo, apor nangchipidunpo. Lasi pini a-press meet lake jasemet lake, mala Kuki atum aphan special seat kipiji pu apaso aputhak government atum he. Laso aputhak itum press meet bilo, laso press meet kipi lake JACAS lapen alang aso ring sangho atum do, KSYC lo, KFA, KFA, KAYA, la, KUYA, la, laso asong pen chelang pensi itum bilo si. Lalo lasi ilitum same chinilo, non hejong ilitum Chief Minister, Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alangli Kuki aphan la 125 Amendment Bills also implement te alangtum seat ni Kuki aphan piji pu alamthe kipu do, lasi laso aputhak ilitum JACAS pen abangke labangke ilitum ke lake chokche pusi pu. Athema nohok a-tribe along, nohok along le damdam sitame a-tribe wise puke nohok ta seat reservation ave. Pini dak pu alam ni, dak ke kipi ke le class aphansi pi, tribal, SC, OBC pu pensi dak reservation do-i. Tamne Kuki, Karbi, Naga, Khasi, Dimasa pu pen ke nohok along no sab lason dak thaksi belek ta Marwari ta ho konane pu pen ke dak reservation ke bibe. Itum kos ke chinidam ateng ke. Lasi dak Karbi Anglong along sitame non 125 Amendment Bills along si latum Kuki an duita seat kipi pu labangke, la kipiji pu abang pipelang, kipiji pu abangke lake itum abangke kroi un-edet labangke chokche puji. Itum kroi un-edet apothe athe lake chokche. Te Karbi Anglong Autonomous Council la 44 along, non next Territorial Council 24 seat le, 44 seat le pi sitame hula dak ke itum Karbi aphan la-an tu pe mati. Entire ST aphan la-an dolo lapen reservation ke kaprek aphan la-an dolo pujo dak ta. Lasi dak jongsi Kuki aphan jongsi pini jongsi dak hini pidet pute mo aphi aphi ke lake kopilo ma mane ta nanghangpo, te itum kopilo dak Karbi Anglong along dolang ke. Lasi labangke itum JACAS hoi pen ke labang itum kroi un-e, lasi immediately laso abangke itum chingvai chingsai pen laso a-seat reservation aputhak abangke stop nangji, lapen mo 125 Amendment Bills ahut sitame itum labangke non pen tame itum papilongdetji aphan itum Karbi Anglong arat do-an atum an sitame labang cheroktok nangji. Langcholi ako itum labangke neli kongtu ke itum labangke Kuki atum tame matha nangne lake itum Kuki aphan kelangselet apot lapu abang kali, Kuki atum aphan tame itum lake kelangselet apot alam lake aron atengsi itum pudam. Aron along labang tokte nelitum chinidam ateng ke. Je mane a-caste aphan, mane a-tribe aphan reservation pinangji pu abangke aron along tokte. Lasi laso aron along toktedet apotsi laso abangke chokche pusi itum pudam. Mane aphan kelangselet, mane aphan lapu alam me kali lake. Tame aron pima laso aron ateng masi donangji pu alamsi itum pu matha JACAS pen matha damlo. Lasi laso seat ni aputhak, reservation aputhak ke labangke itum Karbi Anglong arat puna do-an aphan sitame laso matha nangji, lapen laso abang chokche pu abang itum matha pen laso abangke itum papilongdetji. Mo 125 Amendment Bills sitame implement sitame. Lahenlo itum JACAS pen kipu angtung ke. Lasi nelitum along nangchetongdun KFA pen do, KAYA pen do, KUYA pen do, KSYC abang avelang. Tame itum la JACAS pen abangke lahenlo itum pu angtung, lasi nangtum ta through media pen laso abang pachetak tha lapen ako lake mesen a-response ke rat aphan itum kipi thekji aphansi itum pini kedo, athema labang itum chini pame kali. Lasi itum tame his rat atum tame chiningri lahenlo lake itum mane aphan kelangselet, mane aphan kali Kuki, especially Kuki aphan itum kachiningri kangtung ke lahenlo itum abang Kuki aphan kelangselet apu abang kali sitame aron abang along ke lason avedet apotsi aron ateng padonang. Mane India along itum chinidam ateng ke lake nohok along tame laso abang ave, tribe tho kene caste reservation pu ke ave lake. Lasi laso apotsi itum pudam angtung. Lasi pini a-press meet kepha ke itum la-an lahenlo. Lasi nangtum aphan kejutsi choro thulo, nangtum apor nangchipidun thek apot. Lasi la-ansi pini a-press meet pajut ko. Kardom.